bagian atas tuh LOL surprise, apa sih, super surprise, terus under warps gitu. Nanti dan ini yang samping nih, terus yang ini bawah, terus ini belakang dan ini depan. Jadi sih nanti aku dapet ini. Tapi kalau palsu nggak apa ya guys, jadi kan ini kayak surprise, jadi aku nggak tahu palsu atau asli. Yang ini kalian kalau udah tahu kasih tolong komen itu palsu atau asli. Tapi kalau asli ya nggak apa, kalau palsu nggak apa juga. So mari kita ngomong, jadi kita nggak usah basa-basi ya guys. Oke, jadi kita buka dulu. Oke, ini dia guys, kebalik dong. Tuh, ini ada lucu gitu makanya. Tuh ada kayak saya videoin depan TV gitu guys. Ini dia. Tuh, dan ini lebih panjang dan lebih gede gitu guys. Dan aku tuh ngevideoin sendiri ya guys biasanya. Oke, langsung aja kita next layer. Ya, semoga dapet yang rare. Ntar dulu guys, aku buka dulu, ini susah. Oke, dan ini udah aku buka ini. Ya guys, gak satisfying. Susah banget guys. Kalau ini satu tuh memang susah. Jadi ya. Satisfying. Ya. Sorry kalau rusuh. Ya, kita kan gak sabaran buka. Tapi ini kayaknya kalau yang asli pakai TM gitu ya guys. Tapi ya semoga aja ya. Soalnya juga harganya murah gitu guys. Kayak ini palsu sih ya guys. Dan ya, sekarang kita langsung aja. Ini oh ya guys, jadi ini yang kemasan baru. Dan ini sepertinya palsu sih ya guys. Soalnya kalau yang asli itu harganya tuh kayak 200-an, jadi mahal banget. Dan next, mana guys? Nggak ada. Tapi ini mana guys? Kenapa tidak ada guys? Ya udah deh. Susah juga ya guys. Tapi kalau yang asli sih guys, benar-benar susah guys. Sebentar guys. Oke, dan kita tonton dengan gunting. Asli guys, oh my god. Gak sangka ini tuh depannya guys, tapi ya nggak tahu ya guys. Ya ini benar, ini asli guys. Tapi aku nggak tahu sih, jangan dulu semua. Ya kalau dapat palsu asli ya semakin silahkan tunggu. Wow, dia kayak gini dong. Sebelum mau buka ini, kalian harus klik tombol like, comment, share, and subscribe dulu, dan share ke teman kalian. Dan ya, oh ya sebenarnya aku tuh udah buat yang what's in the box, cuman karena video kehapus jadi aku ya lupa ke-upload gitu. So mari kita langsung aja. Gimana sih guys bukanya? Susah banget. Lucu banget guys tuh. Terus sebelah kita dapat yang rare. Tapi aku nggak tahu sih. Gak ada yang masih. So dapat, wah ini gede banget. Oh ini palsu guys tuh. Satu,
aku punya cadangan ini dan aku dapat. Wah, ini mahkota diamond. Sini ada diamond, mahkota, api, es gitu sama pelengkap jadi ada yang main Free Fire guys ya. Kalau ini aku dapetin gini dan semoga rare sih. Oh ternyata dapet ini ya juga dong guys, yang ini yang asli dan ini aku ketemu waktu itu guys di jalan dan di mall dong. Jadi aku ambil aja buat cadangan. Coba kita tes lagi siapa tahu lebih jelas. Sama aja Iya kita nyari nomor 3 guys. Oke. Dan sekarang wow aku dapat ini ya dong dan aku nggak tahu rare atau enggak. Oke, kita kayak bando dan ini dotnya. Ih dotnya kayak squishy deh, kayak sih bisa nangis atau apa ya katanya sih ya. Tuh kan guys ini yang palsu. Terus dapat sisir. Wow, dapat bajunya guys, lucu banget tuh. Oke, udah. Oke guys, jadi aku tuh pasang ini lama banget jadi kita. Oke, jadi cuma dapat ini doang. Dan sekarang kita mau pakein itu dulu guys, tapi ini udah habis. Enggak deh ini dapat sepatu. Lucu banget guys sepatu ini. Gila, ini walaupun palsu tapi dia lengkap banget guys. Jadi kalian, jadi kalau misalnya mau beli yang asli, kalau nggak mau mahal, ini aja kan LQL tuh pas masih palsu. Jadi ini tuh kayak lengkap gitu guys tuh. Dan ya kita dapat sepatu. Terus kan dia mau pakai baju dulu, dia malu guys. Tapi kita masang ini dulu, jadi kayak ibu-ibu rempong nih. Ih ibu-ibu kemana? Oke kita pakai ini ya guys. Aku pakein dulu. Maaf kalau gelap terang. Ih dia cantik banget guys. Aku nggak tahu dia rare atau enggak. Jadi kita lihat dulu. Lucu banget guys tuh. Terus dia mau pakai sepatu. Oh dia pakai sepatunya lucu sekali guys. Wah kita perang. Terus nanti Dodo coba nanti ya guys. Terus dia mau sisir dulu. Ini pokoknya lengkap banget ya. Saya kalau beli selalu lagi main gitu guys, soalnya seru. Kalian tahu nggak main Free Fire? Lucu banget. Nah, jadi kita lihat dulu.
bener susah sih. Dia nangis kayak ya aku paket di Lazada. Ayo, siapa yang udah pakai Lazada? Dia nangis tapi kok